Hello guys, siloké anu video sopé ngo appíngém kumríksudung. So, Bariara sopé gíadung. Bariara so kapila gíadung ngolu ajjoko kala duto, ngo aiyopé léngkan biyé appíngém. Bariara so ngoluké guyé amí so jalugém lelíkta, jaluk kírídé minna jírubong, édémpila, jaluk kírí sém píksí modungku, sé píkbiné sé ngoluké yigoma gu porida, bí resa joda émpila bím píkmotungai moitangko ki resala. Odokké ngoluk guyé bari sém ajjoko ngo léngkan biyé, ngoluk guyé bari sé sémpida, édé kato. Guyong édung okosin gamang baru, odokké maje maje jaluk édung. Odokké sé jaluk amí sém pígam takbong. Sékídí ikang píglenam takbong. Supak sém ngolu rapoyé ranggela, ranggela lépé mílo aiyara gamda, beje dinko solida gamda. Émpil radung, odokké kerahi sé doritoma lékoda rapaiku, sé kerahi sé sokon numopoyé, ekdom nudopé rama, nuso nuleyo dop rapayé, édémpila ímí sém kalango moluk dubona, sé dungkang, sém lédupé raiku, kangkíto, luyom luyom naka minduboji jaluk kírí sé. Minbakpé mílo opak ledda, édémpila, pírsing gortakku. Usa dubong. Hém léko dula lígela léka usa moyébong. Besiko nuban momabo. Noluka jalugém kapé, kapé sandopé lédon, sékai kindang mílo comment do lubilang. Odokké sé kangkítoka jaluk sé, kapé lakke kadan na kadakji. Odokké supak aikabong, tublenam poyé. Besikosin nuban ma. Just taléngké asikdé nonmíl gípak da gédé mopé ratak. Arabopé nupela nualama. Hém tublenam tubo. Odokké supak second aru lédukudém ralík poyeku. Édé rasa líktungkubong. Odokké ngok video sém nolu kapé kadan, aipé kadang mílo like bilang, comment bilang, share bilang, odokké subscribe bilang. So, ngolu ralenam gel tublenam takbong, sé kangkíto, gupé gupé ai kírí sém lalenam dung. Ukan kupé mílo ajjoko tanyeku, édémpila. Odokké sé loum ko lotang ngolu, loum ko lododém sémpi kabong, yaka yaka dubong, aru lonya ko lopayeda. Sidé kato, kapang kano kaji. Odokké silok video sém sogolok lébong. Bye bye.